Kuv cev loo tes xuas zog cas ob lub mis ho loj loj. Ces kuv txawm pheej muab zuaj thiab muab zuaj ces kuv txawm xav tias cas kuv poj niam lub mis twb ho tsis loj, es ua cas nyob li ntawm tus no es ob lub mis ho loj ua luaj. Kuv txawm pheej muab nws zuaj muab nws zuaj ces nws ho tsis hais li cas thiab. Kuv txawm hais rau nws hais tias koj niam, cas nyob rau hmo no koj ob lub mis loj ua luaj, los nws kuj tsis teb kuv li cas thiab. Ces kuv thiaj li txawm muab nws daim niag tiab ntawd qaws kiag rau pem duav. Thaum kuv muab qaws kiag rau pem duav ces nws kuj tsis hnav xab hliv thiab. Mas kuv poj niam los yeej tsis hnav xab hliv pw thiab, ces tus no los yeej tsis hnav xab hliv pw li thiab. Ces kuv thiaj li txawm no muab nws daim niag tiab ntawd qaws rau pem duav ces kuv txawm muab kiag kuv ob lub ris ntawm no hle kiag rau nram hauv caug. Ces kuv txawm muab kuv ib sab ceg ntawd tuam kiag kuv lub ris ces kuv ib sab ko taw ntawd tuam kiag ces ib lub ris txawm hle hlo. Thaum no ces kuv thiaj ntxob kiag kuv lub pawg coj los mus tib xoom rau nws na. Ces nws tig pob tw rau kuv thiab ces thaum no kuv tib xoom ces thaum no cia li nkag plaws rau. Thaum uas nkag plaws rau cas tib lub me paum zawm zawm thiab tib lub me paum muaj muaj kuam. Ces thaum no kuv muab nws xoom kiag ob peb teg ces nws txawm o, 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 o. Thaum no ces kuv mloog lub suab ntsaj ces kuv yeej paub zoo hais tias tsis yog kuv poj niam. Nws tsis yog kuv poj niam lawm, tab sis ua cas thaum no ces kuv ho muab pib txog tog ces tab tom zoo zoo kuv nyob. Ces kuv yuav tsum los zoo nkaus tsis khwm thiab, ces thaum no kuv thiaj xav tias kav liam puam chawj, txawm yog leej twg los kav liam. Zoo nyob dhau lawm ces sib sib zog xoom xwb. Thaum no ces kuv cia li muab nws xoom nrov nplij nploj nplij nploj pij piaj ces ua cas nws pheej ntsaj na. Nws pheej ntsaj ces nws tig loo los ces nws hais rau kuv hais tias koj txiv, zoo nyob dhau. O, cas hmo no koj rab qau loj luaj. O, zoo nyob dhau. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias kom kuv ho muab nws ua rau ntawm xub ntiag tuaj. Nyob rau hmo no kuv rab qau tawv tawv muab nws ua zoo zoo nyob li, es kom muab nws ua rau ntawm xub ntiag tuaj es vim rau qhov tias nws xav es nyob rau ntawm xub ntiag na. Ces nws tig loo xub ntiag los ces kuv thiaj li txawm sawv tsees ces kuv thiaj rho kiag kuv rab qau los. Nws tig loo xub ntiag rau kuv ces kuv thiaj tsij kiag kuv rab qau ntawm no rau nws lub me paum. Ua cas tib lub me zawm zawm ho tib lub me muaj kua ces kuv tib xoom rau. Thaum no nws cia li muab kiag nws ob sab tes ntawm no rub rhe kuv lub me xwb qwb coj los hnia kiag ces nws los npuav nkaus rau kuv lub qhov ncauj. Ces nws cia li npuav ke no yaim kuv ke ces nws tus nplaig tuaj ces nws pheej ke muab kuv ntxais. Ces txawm ua rau kuv muab a lug nawb, ua cas kuv tus poj niam kuv nrog nws pw. Kuv nrog rau nws pw mas nws pw tib tug uas xyab nraj nraim rau yus ua xwb. Ua cas tus no yuav muab yus khawm khov los khov ho yuav nrog yus sib aim mas nws yeej sib zog li sib zog xoom nyob rau hauv qab tuaj. Nws txawm sib sib xoom thiab nws txawm sib sib zog no muab yus khawm muab yus nwj muab yus hnia li no thiab ces ua rau yus muaj pha las heev ces yus rab qau tawv heev. Ces kuv txawm muab nws xoom nrov nplij nploj nplij nploj ces thaum no ces muaj muaj zog na, nws pheej ua li no rau kuv ces kuv rab niag qau tawv tawv. Ces rhiab los rhiab zoo los zoo nyob ces ua cas yus xav tias cas yus tus poj niam na nrog yus pw, pw tib tug ncaj nraim cuag tuaj xwb ho yeej tsis ntsaj, cas tus no yeej tab o, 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 yeej ntsaj rawv li no xwb. Ntuj, nyob nyob yus nyuam qhuav nrog rau cov niag poj niam uas ntsaj ntsaj no pw mas yus rab qau tawv tiag tiag. Ces kuv txawm muab nws txiag txiag ib me pliag ces thaum no kuv cov niag phev txawm los tag. Kuv cov niag phev los tag ces kuv txawm xav tias, ab, tus no tsis yog kuv poj niam, cia kuv tawm mus rau nraum zoov seb nws ho yog leej twg. Mas nyob rau hnub no ces niag niam tais hluas thiab kuv poj niam lawv yeej haus haus cawv ib hnub thiab ces kuv poj niam lawv yeej qaug, ho niag niam tais hluas no lawv yeej qaug na. Ces thaum no kuv thiaj li txawm tawm los txog nraum no ces kuv thiaj nyem teeb xauj na, o, cas kuv poj niam ho pw rau pem lub niag txaj qhua. Kuv poj niam ho los pw rau pem niag txaj qhua ces niag niam tais hluas nkawd pw rau hauv nkawd txaj ces kuv cia li los yuam kev rau hauv na. Ces kuv ntshai ntshai tsam kuv poj niam cem thiab kuv ho ntshai niam tais hluas paub thiab ces kuv thiaj li txawm muab kuv lub teeb txhuam hauv hnab tsho coj los nyem. no yeej tsis muaj teeb nyem nawb, tsuas yog hais tias no nyem lub niag teeb txhuam es muaj ib yam niag teeb nyem xwb. Muab nyem saib ces pom kuv poj niam ntawd ces kuv thiaj tawm mus rau nraum zoov ces mus nyob nyob ib me pliag nraum zoov. Ntev tsawv li ntawm 30 nas this thiab mas thaum no yus muab tus niam tais hluas no txiag tag ces yus rab niag qau los cia li tsis tawv lawm ho yus los kaj siab. Nyob nyob yus cia tau txiag tej lub me paum zawm zawm li no, niam tais hluas kuj tsis tau muaj me nyuam thiab mas niam tais hluas lub paum zawm zawm yus rab qau thiab ua cas txawj txawj ntsag es niam tais hluas no niam hais rau yus tias ua tsaug koj txiv muab txoj kev hlub zoo rau kuv. Yus muab nws txiag tag nws niam hais lo lus zoo no rau yus es cas yus tus poj niam es tawv ces yus txiag nws. Yus txiag nws mas yus muab nws khawm los no nws hais rau yus hais tias koj ua tsuag tsuag nkawd nkawd yuav pw xwb. Kaj ntug no yus muab nws aim los nws tias ua tsuag tsuag kaj ntug lawm mas nws cem yus xwb. Thaum no ces ua rau yus tsis muaj plas kiag. Ces ua cas kuv pheej los nyob xav ces ib me pliag ces thaum no niag txiv hluas txawm los. Txiv hluas los txog ces txiv hluas hais rau kuv tias, Ob, txiv laus, ua cas koj twb los ntev tag mus no es koj tseem tsis mus pw, koj tseem nyob ntawm koj? Los los pw. Ces txiv hluas txawm coj coj kuv ces txiv hluas wb mam li nkag rau hauv tsev. Ces txiv hluas cia li nkag mus nrog rau niag niam hluas pw nyob rau hauv txaj, ho kuv ces cia li rov qab los nrog rau kuv tus poj niam pw. Los nrog rau kuv tus poj niam pw, mas no yus los nrog poj niam pw ces yus nco poj niam ces kuv txawm cev tes mus tso los rau poj niam lub qhov tso rau lub mis. Poj niam hais rau kuv tias pw twj ywm mas no no thiab tsis tag li ntawd los pw twj ywm kuv yuav tsaug zog nkees nkees. Poj niam hais li no rau kuv xwb ces thaum no yus txawm cia li rov qab nkaum tes twj ywm, yus xav tias cas yus tus poj niam yeej tsis nyiam sib aim li. Yus nyiam sib aim nyiam sib ua tag npaum no ua cas no nws thiab yus ho tsis nyiam ib yam nkaus. Kuv tus poj niam no twb yog niam tais hluas tus niam laus kiag tab sis ua cas tsis nyiam sib aim li niam hluas. Ces txawm mus los pw kaj ntug ces thaum no niam tais hluas sawv los ua tshais rau kuv poj niam peb noj. Mas niam tais hluas yeej tsis paub dab tsi na, niam tais hluas no los yuav txiv hluas tau peb plaub xyoo no ces niam tais hluas thiab txiv hluas nkawd thab niam muaj me nyuam. Yog li ntawd thaum no ces niam tais hluas no yeej ua hauj lwm fab fo, ob lub me mis loj loj nco nto ho txhais me ncej puab los loj loj. Niam tais hluas yog ib tug neeg zoo nkauj thiab yog hom niag neeg uas rog nphaws muaj muaj nqaij. Yus ntsia pob tw loj chom cees, ncej puab los loj, pawj los loj, mis los loj, yus ntsia kiag thaum twg mas yus rab niag qau tawv tawv tas zog. Yus xav tias cas kuv tus niam tais hluas no loj thiab rog tag npaum no, tib tug niag pawj dav vees li no es txiag zoo nyob ua luaj, cas thaum ntawd yus ho tsis tham tus niam tais hluas es yuav tus niam tais hluas. Yuav tau kuv poj niam, kuv poj niam yog hom niag neeg yuag yuag duav nqias thiab kuv poj niam yog hom niag neeg siab siab. Es cas kuv poj niam lub niag paum zoo zoo nyob los yeej tsis zoo cuag niam tais hluas lub, thiab tsis tag li ntawd niam tais hluas lub paum muaj muaj kua. Es ua cas kuv poj niam lub paum es ho qhuav qhuav tsis muaj kua, koj muab nws txiag mas ntev ntev mam tawm kua ces mam li hnov tau tias zoo nyob. Ces thaum no kuv txawm pheej xav li no ces kuv niag txiv hluas wb no los mas wb yeej sib sib hlub thiab. Noj tshais tag ces kuv poj niam wb txawm los tsev na. Wb los tsev ces kuv yeej nco nco tus niam tais hluas no sawv ncaim rau kuv lub nruab siab tsis ploj. Yeej nco ntsoov tsis ploj na, vim hais tias kuv tau aim nws lub me paum loj loj muaj muaj kua. Ces ua cas nyob nyob tau ob peb hnub ces niam tais hluas thiab no niag txiv hluas nkawd txawm cia li ho muaj ib plab me nyuam. Nkawd pais fiv fiv neeb fiv tshuaj ces txawm muaj ib plab me nyuam ces no thaum uas muaj ib plab me nyuam ntawd ces wb txawm pais xyuas rau tus niam hluas thiab tus txiv hluas. Ces nyob li thaum ntawd wb mus nrog rau niam hluas thiab txiv hluas nkawd pw ib hmo. Thaum wb ho nquag pais xyuas niam hluas thiab txiv hluas nkawd los nkawd ho nyob ze ze rau ntawm tab laj. Kuv poj niam wb ces wb ho nyob rau toj siab ces wb pheej tuaj mus tab laj tej los mus dab tsi tej ces pheej los pw thiab los so rau hauv tus niam hluas thiab tus txiv hluas. Ces ua cas thaum no ces txiv hluas ho tham qhia kuv tias txiv hluas plhws niam hluas taub hau hais tias no kom niam hluas kom tsij yug kom muaj me tub me nyuam thiab kom muaj no me nyuam rau txiv hluas tso, thaum twg yog hais tias yug tau es puv hli no ces txiv hluas mam li muab ib tug nyuj coj los hu niam hluas plig. Ces txiv hluas twb tham li no qhia rau no kuv poj niam wb. Ces txiv hluas wb txawm ho haus cawv ib me pliag zoj ces thaum no sab thiab ces txawm los nrog kuv poj niam pw. Ces xav npaum twg los cia tsis tau muab tus niam tais hluas no aim vim hais tias nws ib plab me nyuam txog txog caij thiab tsis tag li ntawd los txiv hluas yeej nyob rawv rau hauv tsev thiab. Ces aim tsis tau niag niam tais hluas no thiab los ces yus rab niag qau tawv tawv, ces yus cia los muab tsij rau yus tus poj niam thiab cia los muab tsaus laum rau yus tus poj niam xwb. Ces thaum no kuv poj niam wb cia li txawm los sib aim sib aim, tab sis mas thaum no mas yus aim yus tus poj niam mas yus sib sib zog xoom los kuv poj niam no, kuv poj niam no lub niag paum qhuav qhuav ces yeej tsis zoo nyob npaum nkaus niam tais hluas lub na. Niam tais hluas li, niam tais hluas txawj txawj los npuav yus tej qhov ncauj, txawj txawj los zuaj yus tej mis. Nws ke xoom ke qob, nws ke xoom ke nyom, txawj txawj nyom yus rab niag qau ces thaum no yus cov niag phev thiab cov niag kua nplua ntawd los ntau ntau, ces nplua nplua zoo zoo nyob. Ua cas thaum no ces muab poj niam ua tag ces poj niam wb txawm uas pw hmo ntawd ib hmo ces tag kis wb kuj los tsev thiab. Wb los tsev ces ob thaum no txawm los nyob nyob ces niag niam tais hluas no puv hli. Niag niam tais hluas puv hli ces txiv hluas thiab niam hluas nkawd txawm muab no ib tug nyuj coj los hu uas niam tais hluas nkawd plig. Ces txiv hluas txawm hu xov tooj tuaj rau uas kuv poj niam wb ces wb thiaj li txawm tuaj na. Wb tuaj ces ua cas niam tais hluas yug ib tug me nyuam tag, niam tais hluas lub cev tawg loj zog. Es niam tais hluas zoo zoo nkauj thiab tsis tag li ntawd nws nyob ncuab hli iab hli thiab mas nws dawb dawb tas zog. Es thaum no yus ntsia kiag niam tais hluas thiab ua cas yuav mus zoo nkauj tag npaum. Ces txawm ua rau kuv rab niag qau mas tawv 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 chom cees rau niam tais hluas xwb. Sim neej no yus xav tias ua cas tej tug zoo nkauj npaum no ho tsis yog yus li. Ces yus xav npaum twg los yus rab niag qau tawv tawv ces ua twj ywm xwb yeej ua tsis tau li cas. Vim hais tias niam hluas muaj me nyuam thiab ces txiv hluas hlub hlub niam hluas ces kav rawv xwb. Ces dhau qhov ntawd los na, dhau qhov ntawd los ces kuv niag txiv hluas no yeej caij caij lus cav mus tuaj rau no ces tsis pub tus niam hluas nkawd ua liaj ua teb, tsis pub mus ub mus no. Pheej cia niam hluas nyob rau hauv tsev tus me tub me nyuam xwb, mas nyob li ntawm txiv hluas thiab niam hluas nkawd lub neej ces nkawd yeej rau siab khwv. Nkawd yeej rau rau siab khwv, nkawd rau siab khwv tshaj wb ces nkawd lub neej yeej yuav tsum muaj tshaj wb. Lawv nyob ze ze hauv nroog tab sis lawv ua tej pob kws ntau ntau muag, ho kuv poj niam wb ces nyob rau toj siab tiam sis mas wb ho tsis ua. Ces muab hais los kiag hais tias kuv tus poj niam wb ces yeej txom nyem dua niam hluas thiab txiv hluas nkawd. Ces thaum no niam hluas thiab txiv hluas nkawd txawm no los ua ua tej pob kws ces ua cas txiv hluas txawm caij caij lus cav ces txiv hluas txawm mus ntog tsheb. Txiv hluas txawm mus ntog tsheb ces txawm raug rau ntawm txiv hluas txhais me uas kav hlaub ntawd ces txawm txeev thiab txawm tawg ib qho me me. Thaum no mob mob txiv hluas sab ko taw ces lub caij no los tab tom yog lub caij uas xav xav pob kws thiab ntais pob kws. Ces txiv hluas txawm hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias kom kuv txhob xav li cas tso no. Niam tais hluas ib leeg xwb es niam tais hluas mus ntais es ho tsis muaj leej twg no los muab cov pob kws ntawd xa ua pawg thiab qhov hnyav los niam tais hluas ua tsis tau, kom kuv txhob xav li cas, kom kuv tuaj mus pab tus niam tais hluas ntawd es pab muab xa coj los ua pawg. Ces kuv txawm tias ua li ntawd mas cia kuv mam li hais poj niam tso kuv mam tuaj. Ces kuv ho los hais kuv poj niam ces kuv poj niam hais rau kuv tias yog li ntawd ces no koj kav tsij mus, koj kav tsij mus es no hauj lwm hauv vaj hauv tsev xwb ces kuv coj coj me nyuam los kuv mam ua es wb twb tsis muaj qhov hnyav hnyav. Niam tais hluas twb ua tsis tau ces koj kav tsij los caij lus cav tso koj mus pab muab lus cav xa, mus khawb kiag lus cav xa tsuag tsuag. Thaum no ces kuv thiaj li txawm mus txog ces txiv hluas zoo siab na. Txiv hluas hais rau kuv tias kom kuv mus pab txiv hluas muab txiv hluas cov pob kws xa, es xyoo no phem niaj los phem xyoo es txiv hluas niam mus ua tsis tau. Txiv hluas hlub niam hluas dhau lawm es txiv hluas no mus pab tsis tau niam tais hluas na. Ces kuv tias kom txhob xav dab tsi ntau thiab, cas piam xwb es kom koj cia nyob twj ywm cia kuv mam li pais pab. Txawm txiv hluas mus pab tsis tau los twb muaj kuv, kuv mam li pais pab. Ces txiv hluas txawm hais rau kuv tias kom kuv nqa rab niag hlau tso, kuv mus khawb mas niag yeej tiaj tsawv thiab tiaj qhov niag hov ntxhab thiab. Kuv mus khawb kev lus cav tso, es qhov twg no deb ces kom xuas lus cav xa xwb es thiaj tsis sib sab kuv. Ces kuv txawm nqa rab niag hlau ces kuv txawm caij kuv niag tsheb cav ces kuv txawm mus no txog rau pem teb. Ces niam hluas twb tuaj mus ntawm ntais pob kws ces niam hluas zoo siab na vim tias muaj kuv pais pab rau niam hluas. Niam hluas ces ntais rau hauv hnab ces txawb pawg lug xwb ces yeej tsis tau ev thiab tsis tau no xa ib qho, yeej tsis tau muab leej twg txiav ntoo ua lawj ces niam hluas tsis paub ua. Ces kuv pais txog ces kuv txawm nqa rab niag txuas ces kuv txawm mus txiav ntoo tsuag tsuag coj los teem ua lawj tsuag tsuag ces kuv txawm nqa rab niag hlau mus khawb. Mus khawb kev tshab plaws ces ua cas thaum no niam tais hluas txawm los no ua tau su. Ces niam tais hluas hu hu tias kom kuv los noj su tso es tshaib tshaib plab noj su tag mam ua. Ces niam tais hluas wb txawm los na, wb txawm los noj su ces ua cas nyob li lub sij hawm ntawd ces niam tais hluas txawm los pub niam tais hluas tus me nyuam mis. Kuv ntsia no nws lub mis loj loj tas zog, nws tus me nyuam ces noj rawv rau ib sab, ho nws ib sab tiam ces pos rau nws lub niag mis. No nws pheej pos kom cov niag kua mis ntawd txhob tawm tuaj na, nws pheej pos pheej zuaj ces thaum no kuv rab niag qau tawv tawv tas zog. Ces niam tais hluas muab no niam tais hluas tus me nyuam ntawd ntxias pw tso rau saum txaj ces niam tais hluas txawm sawv tsees rau. Cas niam tais hluas no txawm tsis hais tias muab daim niag tiab ntawd tais thiab ho txawm sawv tsees ces daim niag tiab ntawd txawm cia li khoob kiag ces tsa nqug ces rau pem niam tais hluas no ncej puab. Kuv pom kiag niam tais hluas txhais ncej puab thiab ces thaum no kuv rab niag qau tawv tawv tas zog ces kuv thiaj li txawm cev loo tes pais xuas zog, pais plhws zog rau niam tais hluas no lub niag pob tw thiab txhais niag ncej puab. Niam tais hluas txawm hais rau kuv tias, Txiv laus, koj ua dab tsi li koj na? Kuv txawm hais rau niam tais hluas tias, Suav txij hnub uas puag thaum ntawd los txog rau hnub no kuv nco koj tshaj plaws. Koj puas nco qab hais tias wb tsis muaj txoj kev sib hlub zoo npaum li cas rau hauv kuv lub siab ntawm no tsis ploj? Kuv nco koj tiag tiag niam tais hluas, thov koj rov qab muab rau kuv ib zaug. Niam tais hluas txawm hais rau kuv tias, Txiv laus, kuv cav tsis tau nrog koj sib ua, kuv cav tsis tau nrog koj ua plees ua yi, ua cas koj ho hais dab tsi li koj rau kuv? Kuv thiaj txawm teb rau niam tais hluas hais tias, Txhob hais li koj mas. Koj nim tsis nco qab lawm ntag, nyob rau puag thaum lub sij hawm uas neb muab ib tug nyuj coj los hu rau neb txiv yawg plig, nyob rau hmo ntawd no koj thiab kuv wb twb tsis muaj txoj kev sib hlub lom zem thiab zoo nyob tshaj plaws. Thaum no ces niam tais hluas mam li xav zoj ib pliag ces niam tais hluas tias, Ua, es thaum ntawd nim yog koj ntag txiv laus. Kuv xav tias ntshe yog kuv tus txiv xwb no es ho yog koj los? Kuv thiaj txawm teb rau niam tais hluas tias, Yog kuv los mas, kuv twb hais rau koj tias koj niam, cas hmo no koj lub mis loj ua luaj cas koj twb tsis teb kuv. Kuv yeej xav tias koj txaus siab thiab koj zoo siab lawm no. Ces niag niam tais hluas ntawd txawm hais rau kuv tias, Ab, li ntawd los kav liam, ua tag ib teg ces cia tag xwb es koj txhob no muab kuv aim ntxiv. Ib tsam kuv tus txiv paub kuv tus txiv tsis yuav kuv. Kuv txawm hais rau niam tais hluas tias, Koj tus txiv nyob rau nram tsev, yog koj tsis qhia yeej tsis paub, koj tsij muab rau kuv aim xwb. Tsuag tsuag tais hluas no twb yog tias kuv rab qau tawv dhau li lawm. Ces kuv cia li muab nws khwb kiag npog nkaus, ces thaum no kuv cia li muab nws aim. Niam tais hluas chim chim, niam tais hluas tsis kam ces kuv muab nws no nias ntiag ces kuv cia li muab nws aim na. Kuv muab nws aim ces thaum no nws niag paum muab kua ces kuv muab nws xoom ces nplij nploj nplij nploj ces zoo zoo nyob. Zoo zoo kuv nyob ces kuv muab nws xoom wb hwv wb hwv ces nyob rau zaum no niam tais hluas kuj tsis ntsaj lawm na. Nws chim chim ces nws tsis ntsaj thiab nws tsis nrog kuv sib aim ces kuv muab nws aim tag ces thaum no kuv phev los tag rau nws. Ces niag niam tais hluas cia li ev kiag lub kawm tshawb nyo rov qab mus ntais pob kws lawm ces kuv thiaj li txawm no mus thauj nws cov niag pob kws. Mus thauj tsuag tsuag los ces ib me ntsis thaum uas tsaus ntuj xwb ces kuv twb xa tau 100 tawm hnab. Coj teem txawb pawg lug ces thaum no saib sab kuv tas zog na, saib sab kuv ces wb yeej los tsev. Wb yeej los tsev ces kuv txawm los zaum ib rau ntawm hnab niag pob kws ces thaum no kuv txawm cia li tsaug zog na. Kuv txawm tsaug zog ces ua cas thaum no kuv hnov txawm los tib cev tes kov kiag rau kuv rab qau. Ces ua cas no kuv thiaj li txawm tshem kiag lub hnab, nyob rau thaum ntawd mas kuv muab lub hnab khwb kuv lub taub hau. Ces kuv tshem kiag lub hnab seeb ntawd ces kuv ntsia kiag cas yog niam tais hluas ces kuv paub tau tias niam tais hluas nyiam kuv. Tab sis niam tais hluas chim chim ib hnub ntawd rau kuv, niam tais hluas twb tsis hais lus rau kuv li os. Ces kuv thiaj li txawm no hais rau niam tais hluas tias, Niam tais hluas, koj los kov kuv qau dab tsi na? Koj twb chim chim rau kuv ne, koj tsis chim lawm los? Niam tais hluas hais rau kuv tias, Kuv tsis chim los txiv laus, twb yog tias koj rab niag qau no ua zoo zoo nyob. Kuv lam chim seb no koj puas yuav hlub kuv tiag es koj puas yuav hais lus rau kuv, ua cas kuv chim koj yeej tsis ntxias kuv li lawm. Ces ob thaum no kuv mam paub tau hais tias tus niam tais hluas no nws nyiam kuv, tab sis mas nws siv lub tswv yim no seb kuv puas ntxias nws thiab kuv puas hais lus zoo rau nws, thiab seb kuv puas rov muab nws aim dua no na. Tsam no kuv tsis muab nws aim lawm koj seb nws txawm siv rov qab los thab kuv thiab. Ces thaum no kuv thiaj li txawm muab nws khawm nkaus nws niag duav. Mas thaum no nws sawv tsees ces kuv muab nws khawm nkaus nws niag duav ces nws los zaum ntua rau ntawm kuv lub plab. Nws zaum ntua rau kuv lub plab ces nws ob sab ko taw txawm tig rau ntawm kuv ob sab ko taw thiab ces nws niag pob tw caij kuv. Kuv muab nws daim niag tiab qaws kiag mas niag niam tais hluas no mas tsis nyiam hnav xab lis na, hnav tib daim tiab xwb. No kuv muab nws daim niag tiab qaws kiag rau pem duav ces kuv txawm tuaj kiag hauv qab no maj mam xoom maj mam xoom. Kuv pheej muab nws xoom tas zog tas zog nyob rau hauv qab tuaj ces no nws pheej xoom tas zog saud tuaj. Kuv muab nws lub niag duav ntawd nqa loo xoom kiag nqa loo xoom kiag ces niam tais hluas cia li khawm kiag rau kuv cov ntsis ntiv taw. Ces nws cia li muab kuv xoom nplij nploj nplij nploj ces tig lawv lees na. Tig lawv lees ces thaum no ces rhiab los rhiab kuv, zoo los zoo kuv nyob ces kuv cev loo tes xuas zog rau nws ob lub mis. Kuv muab nws ob lub mis zuaj tas zog tas zog, ho nws ces rau siab ntso xoom nrov nplij nploj nplij nploj rau kuv. Ces nws tuaj kiag saum toj li no ces nws rau siab ntso xoom rau siab ntso qoj ces kuv ho xoom nyob rau hauv no mus thiab. Ces zoo nyob tib lub me paum ces muaj muaj kuas. Nws muab kuv xoom tig lawv lees ces kawg tias kuv mloog tau tias kuv tej qab noob qes mus rau kuv tej noob qes ntawd ces tib no cov kua ntws si xwb. Tej ntawd ces yeej ntub pliag nplaws ces nws pheej xoom pheej qoj saud tuaj ces zoo kuv nyob ces kuv txawm rau nws tias zoo kuv nyob dhau lawm ces cia kuv ho muab nws ua. Ces thaum no kuv sawv tsees nws sawv tsees ces nws khoov kiag ces nws cia li mus khawm rau cov hnab pob kws. Nws sawv ntseg ntseg ces nws khoov mus khawm rau cov hnab pob kws xwb ces kuv sawv ntsug thiab ces kuv txawm cia li muab nws khawm nkaus nws lub niag duav. Khawm nkaus rau nws lub duav ces khawm kiag rau nws ob txhais ncej puab ces kuv cia li kho kiag kuv rab no tsij rau. Kuv yeej yog hom txiv neej uas qaum loj loj tas zog na. Kuv yog hom cov txiv neej qaum loj loj tab sis mas no yog cov niag uas qaum ua pam thawj es cov niag qaum uas zoo li cov niag qos liab es nyob rau pem hauv paus no nws no me me tab sis nyob rau yav ntsis ces mam loj na. Ces nyob li ntawm kuv lub txiv taub hau qau mas loj loj tas zog ces ua ib theem rau ntawd ces nyob rau ntawm lub hauv paus qau ces mam me me nqias. Ces cov qau zoo no ces muaj muaj zog na ces kuv xoom ces tsis npleem li os, tib xoom xwb ces nkag nplho nkag nplho xwb. Ho cov niag uas qau es loj tib yam nkaus na, muaj ib txhia txiv neej mas qau loj tib yam nkaus nyob li ntawm lub hauv paus qau mus rau pem lub txiv taub hau qau mas loj tib yam nkaus. Ces cov qau zoo ntawd ces no tshum ces npleem tas zog tas zog ces mus rog rog poj niam tus kaus ces poj niam tsis tshua nyiam. Ces ua cas no kuv tus tsis npleem thiab ces thaum no niam tais hluas nyiam heev. Kuv muab nws xoom ces nrov nplij nploj nplij nploj ces nws o o o o o o, kuv muab nws xoom ceev ceev ces nws ntsaj ceev ceev li no rau kuv. Muab nws ua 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 ces thaum no zoo zoo nws nyob tas zog tas zog li lawm thiab ces nws nyiam kuv heev lawm thiab. Ua cas thaum no kuv muab nws ua ua tej ntawd tag ces no wb txawm los tsev na. Wb los tsev ces txawm los ua hmo noj tag ces Tag kis ces niam tais hluas wb rov qab mus. Wb rov qab mus ces wb mus txog ntua rau pem teb xwb ces niam tais hluas muab niag me nyuam ntawd tso pw, niam tais hluas nkawd niag me nyuam no kiag tsis quaj li. Tso pw rau hauv tsev ces nws pw nws ib tav su ib tav su ces los pub mis rau noj tag ces rov qab mus ua teb xwb. Ces niam tais hluas muab me nyuam tso pw ces niam tais hluas cia li los muab kuv khawm nkaus. Cov poj niam uas thab thab yus thiab khawm khawm yus li no mas yus qaug thiaj tawv, ho cov poj niam twg hais tias nyob twj ywm xwb mas yus rab niag qaug tsis tshua tawv thiab. Los muab kuv khawm nkaus ces cia li los muab kuv npuav kiag qhov ncauj, nws ob sab tes ces los qiab kiag rau yus lub xub qwb. Ces muab yus npuav kiag qhov ncauj ces cev loo tes xuas zog rau yus rab qau ntag lauj, yus rab qau tsis tawv los nws xuas lawm ces cia li tawv. Kuv rab niag qau cia li tawv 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 nrov npeeg tuaj ces nws cia li cev loo tes tsij cev loo tes hlob. Hlob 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 ces ua cas thaum no kuv rab niag qau txawm tawv tawv tas zog ces no thaum no nws muab nws niag tiab qaws kiag rau pem duav, ntxov kiag nws lub niag pawj los ces ua cas thaum no kuv cia li muab xoom. Kuv cia li muab xoom ces nrov nplij nploj nplij nploj ces kuv txawm hais rau nws tias, Niam tais hluas, cas kuv los muab koj ua ob peb teg no es cas koj lub paum es yeej tsis tuaj ib qho plaub li es yog ua cas? Tais hluas, cas koj ho tsis tuaj plaub, cas kuv tus poj niam paum tuaj plaub? Niam tais hluas luag luag, niam tais hluas tias, Yog li ntawd koj puas nyiam thiab? Yog koj nyiam no ces kuv mam qhia koj ua. Kuv txawm hais rau nws tias, Nyiam mas, kuv nyiam cov poj niam paum tsis tuaj plaub es thiaj li zoo aim. Niam tais hluas txawm hais rau kuv tias, No twb yog koj tus txiv hluas nyiam cov paum tsis tuaj plaub tib yam nkaus thiab. Es koj tus txiv hluas muab chais tag lawm xwb, es yog koj tsis nyiam ces koj kuj muab niam laus li chais xwb. Kuv tus niam tais hluas txawm hais li ntawd rau kuv ces kuv thiaj paub tau tias kuv tus niam tais hluas chais plaub paum tag lawm. Ces kuv muab nws txiag txiag li ntawd tag ces txawm zoo nyob ces thaum no wb txawm sib aim tag ces wb txawm cia li rov qab mus xa pob kws thiab mus ntais pob kws. Mus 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 ces ob tav su ces niam tais hluas wb txawm ho los noj su. Noj su tag ces niam tais hluas los pw rau ntawm lub niag txaj ces niam tais hluas niag tiab ces khoob vam vws cia. Niam tais hluas txhob txwm ua ntawd seb kuv qau puas tawv ces kuv puas rov muab niam tais hluas aim dua ib teg. Niam tais hluas nrog nws tus me nyuam pw rau saum txaj es kuv saib lub pawj los dav lub mis los loj, daim niag tiab los khoob vam vus tib lub me paum dawb paug yeej tsis tuaj plaub. Ua cas nyob li thaum no kuv pom kiag niam tais hluas lub mis li no thiab lub paum li no ces kuv rab qau tawv tas zog. Kuv rab qau tawv tawv ces kuv thiaj li txawm no los muab niam tais hluas xuas zog qaws kiag daim tiab rau pem duav. Ces nyob rau thaum no niag nruab hnub nrig ces kuv khoov ntsis pais xauj ua cas tais hluas lub paum zoo nkauj ob lub me xaus xis. Ho nyob li ntawm tus me kaus ces tawm tib tug me tsa nrheeb siab dua ob daim me di, ho lub me paum ces twb me liab liab cuag lub paj taum mog. Thaum no tsis tuaj plaub thiab ua cas yuav ua rau kuv rab niag qau tawv tag npaum no. Tsij kiag kuv rab qau nrov nplhum rau, thaum no niam tais hluas cev kiag tes los khawm nkaus yus ob daim di pob tw. Niam tais hluas sib sib zog xoom nyob rau qab tuaj nrov nplij nploj nplij nploj. Kuv los rau siab ntso xoom nyob rau saum no es kawg nkaus kawg nkaus, niam tais hluas ob lub pawj los cas nkaus cas nkaus. Zoo nyob tiag tiag, thaum no yus xav tias xav kom niam tais hluas thiab yus txhob txawj tuag es kom txawj plhis xwb. Wb txawm sib aim sib aim ces no txawm sib ua li no los txog ntua rau hnub thib ua xya kuv yuav los tsev. Kuv muab niam tais hluas cov pob kws xa tag ces niam tais hluas wb no txawm sib sib aim los tau xya hnub. Ces kuv los tsev na, kuv los tsev ces thaum no niag txiv hluas thiab niag niam hluas no txawm ntim tau ib tug qaib thiab ib pob mov rau kuv. Kuv los mas kuv nco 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 tus niam tais hluas no, muab nws tus qaib coj los noj mas yeej noj tsis tau. Kuv lub siab ces liab khiav rau tus niam tais hluas ntawm no xwb. Thaum no kuv los txog rau tom tsev, kuv los muab kuv tus poj niam aim, cev loo tes xuas poj niam, poj niam hais tias kom nyob twj ywm txhob xuas xuas poj niam tsis zoo tsaug zog. Ces thaum no yus tsis muaj plas, yus xav tias cas yus tus poj niam es tsis nyiam sib aim. Yog kuv poj niam nyiam nyiam sib aim kuv los yeej nyiam kuv poj niam thiab, cas kuv poj niam es tsis nyiam sib aim. Ces kuv txawm hais rau kuv poj niam tias yog koj tsis nyiam kuv kov, tsis nyiam kuv sib aim, koj tsis nyiam nrog kuv sib aim ces kuv kawg mus tham hluas nkauj xwb. Poj niam chim kiag, poj niam cem kuv, poj niam ua hav heev rau kuv. Poj niam tias puas yog kuv mus tham tau hluas nkauj lawm kuv thiaj li los hais li ntawd. Ces poj niam wb lub neej sib cav sib ceg ces lwj siab thiab yus pheej nco yus tus niam tais hluas. Ces kuv thiaj li no txawm mus tham hluas nkauj na. Kuv xav tias kav liam txhob muab niam tais hluas deev mus ntxiv. Txiv hluas wb yeej ib txwm sib sib hlub, tsam txiv hluas ntes tau ces thaum no ho yuav tau sib ntxub thiab ho tsis yog kwv tij kwv ua txiv laus txiv hluas lawm. Ces kuv txawm cia li pais tham hluas nkauj, ua cas kuv pais tham tham kuv tej hluas nkauj los ua cas thaum no yus tej hluas nkauj ntawd yus muab aim mas lub paum yeej tsis muaj kua, yeej tsis zoo nyob npaum nkaus li yus tus niam tais hluas thiab. Yeej yog tib hom ib yam nkaus li yus poj niam, ntshe ua li luag tej laus hais yus txoj hmoo sawm rau qhov twg ces yus yeej sawm zoo ntawd thiab. Ces no yus hmuv tsis txog mus aim tus paum muaj kua, tus paum zoo nyob ces yus yeej tsis tau na. Yus hmuv txog rau cov niag poj niam duav me me yug nkib, tej tug niag loj loj rog rog los koj txiag mas tib lub paum qhuav qhawv xwb thiab. Ces ntshe yeej yus txoj hmoo thiab ces ua cas mus thiab mus yus muaj mob muaj nkeeg yus tus poj niam thiaj li saib xyuas yus xwb, thiaj ua mov rau yus noj thiaj saib xyuas yus xwb. Tej niag hluas nkauj ces lawv tsuas nav thwm thaum lawv paum tawv yus qau tawv xwb. Dhau li ntawd yus los lawv twb tsis nug yus xov tsis nug yus moo thiab. Kuv xav xav kuv xav tias kav liam puam chawj ntshe yeej tim kuv txoj hmoo ces ua ib siab rov qab los hlub kuv tus niam tsev, es los nrog rau kuv tus niam tsev nyob los tsim kho kuv lub neej. Thaum yus nco los tsim kho yus lub neej ces txiv hluas thiab niam tais hluas lawv twb khwv nyiaj tau ntau twb dhau lawm dej, ces thiaj mam rov qab los tsim yus lub me neej ib qib zuj zus los txog rau niaj hnub tam sim no. Kuv poj niam wb lub neej thiaj li muaj noj muaj hnav xws li lub teb lub chaw. Es yog li ntawd nyob li ntawm tus txiv tsev no nws zaj me lus tham pem ces kuv yuav muab hais coj los xaus tso tseg li no xwb. Es peb mam sawv daws sib ntsib dua nawb mog, sawv daws nyob zoo.